Bismillahi rrahmani rrahim. Ɓe lanndi, mbela suddiiɗo hino haani tigganaade ɓiɗɗo yaaye fayɓe makko? Hara on yaaye fayɓe makko ɗon ko neene gooto moodi makko? Na'am, on tigi hino haani ka tigganoo mo, sabu non kun paykun ɗon ko jananun e makko. Si tawii tun kun yahii haa kun hellifaama, haray ko harmi kon hakkunde on suddiiɗo ɗon e worɓe jananɓe ɓen harmii hakkunde makko e makkun. Wano non, si tawii paykun kun senndindiri, kun wonii ƴoykun, hay si tawii kun hellifaaka taho. Kono kun heɓii wa duuɓi 10, kun anndii gunndooji suddiiɓe. On tigi o jogitoray kun ɲaawoore mokobaa, o reenoo kala kon ko haanaa hakkunde makko e gorko janano, hara o waɗaali hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Foti ka ka salmondirgol, foti ka ka hawtugol ɲaama, foti ko weddodugol kamɓe ɗon ɗiɗo tun, haray ɗun ɗon on fow on tigi o rentoto. Ko non fayɓe ɓen anndinirtee keeri shari'a ɗin, ɓe anndinee mo kala ko haa honto ɓe haaɗanta mo, hara si ɓe hellifoyaama, ko ko ɓe anndi, ko ko ɓe woowi. Wallahu ta'ala a'lam.